1 hlis lub 2026. No ces peb suav tawg peb cov tub cov ntxhais, peb cov muaj nug peb ua ib pluag mov, ua kev zoo sab ua plig rau nam txiv na. Rau hauv no peb khaws cia tau saib xwb os, peb ua miv qho mev rau peb nam peb txiv hnub no xwb, thaij cia rau hauv no tau saib na. Cov no yog cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj koom peb. Nws tsaa kub tsaa yim, xws li kuv kag mas kuj yog ib qho kws tshwj xeeb kawg nkaus, txhais tas yog ib leej txiv kws muaj lub sab luj sab dav nrug rua nam, es peb uas cov me tub me nyuam txhaj le zoo sab has tas peb muaj ib leej nam leej txiv zoo tshaj plaws nyob rau peb lub neej na. Peb cov me nyuam kws tuaj nrug nws nyob mas kuj muaj xws li kws Xeeb Paj Yeeb ne, kuj muaj, raws li yog kuv ne, kuj muaj Tuam Vaj Xuv ne, kuj muaj Lab Leej Muas ne, muaj coob coob tug kws nws ua nam ua txiv nws tsis cais xeem cais ib leej tug twg, nws qheb sab luj, vim kuv ob tug nam los ob tug yeej yog ob tug kws sab luj sab dav. Es peb cov me nyuam suav dlawg txhaj le tau lub chaw tuaj nyob kawm ntaub kawm ntawv. Cov kws nws nuav moog ua laj ua kam ua dlej ua num los kuj muaj, cov kws nyob rau theem twg los kuj muaj. Qhov no yog qhov kev uas hnub no peb cov me nyuam muab pav kha rua tsoom kwv tsoom tij, kha rua tej uas txheeb tej ze has tas peb nam hab peb txiv yog ib khub nam txiv kws ua tus kauv zoo tshaj plaws rua peb cov me nyuam pum has tas yog ib leej nam leej txiv kws peb yuav tau xyum tau khaws, yuav tau ncu tej nam tej txiv, tej txaj tej ntsig tag tag ces thaum peb cov me nyuam nyob, cov ntxhais, cov tub los nam txiv yeej muab nyuj muab twm coj lug nqi plig ua ntu qhov zug, es hnub no cov me nyuam 10 leej mam le koom lug ua ib co rooj plig miv miv coj lug hu dej los plig xwb, twb tsis yog qhov kws tej nam tej txiv txuj kev tu ab tu khwv, txuj kev kws khwv rau tej me nyuam noj muaj coob muaj yig, muaj ntxhais muaj vauv na. Qhov no yog kuv sawv cev ntawm cov tub me nyuam suav dlawg lug has kha kuv txiv uas nws txuj kev ua zoo koj peb lub neej. Hnub no peb suav dlawg tseem paaj tau ib rooj mov, tsis tsim nyog caw cov kwv cov tij suav dlawg tuaj koom tuaj noj los suav dlawg ho zaam lub txim pub rau peb cov kwv tij txiv tub suav dlawg rau lub caij nyoog hnub no. Ua li has mej cov kws ho pub tuaj lawm los zoo sab kawg nkaus, ho cov kws ho tsis tuaj los peb yeej xav lawm has tas tej zag mej muaj dej muaj num khuam mej ho tuaj tsis tau, ces has rau mej suav dlawg tas mej tug txaj ntsha txaj ntsig kws mej muab lub sij hawm tuaj koom peb hnub no, peb cov me nyuam yuav yus ntsoov hab peb yuav tsis hnov qab mej tej txaj tej ntsig kws mej tuaj pab peb rooj plig rau hnub no na. Kuv yog tub ntawm tsev neeg ces kuv has peb lus li nuav. Ua tsaug rau cov kws ho tub muab dlej muab pias muab txhua yam txhua tsav coj tuaj pab rau peb los kuv xav kom mej suav dlawg coj lug muaj rau lub ves thi nuav peb thaij duab hab yog rau qhov tas lam caj li ntawd ces peb cov me nyuam muab cov khoom coj lug muaj rau nam hab txiv ob tug tag ces mej cov khoom peb tseem muab ca tim nuav. Ua nuav ces mej suav dlawg yog leej twg le muab qhov twg los suav dlawg ho lug muab caub rau peb es kom muab thaij duab ua thiab lab nws los yog thaij duab tau ca saib ua li ntawd na. Tham li nuav, peb yuav muab lub sij hawm no rau peb cov tub cov nyab lug cob cov khoom txhawb sab rau tej nam tej txiv, txawm miv miv los ho tas huv tej tub nyab tus nej sab es muab tuaj no yog, yog li ntawd saib uas caw kuv tus nam tsev lug ib muab nej saib.